Okay, so let's continue. So now we look at the nomenclature of HaloAlkanes and HaloArenes. Yeah. So nomenclature, so we'll look at two things. One is the common name, and the other is the IUPAC name. Yeah. So for our reference, we'll call it as CN and then IN. So common name, another. So common name is which is colloquially used and the Mari. But IUPAC name, there are some rules. We have already studied these rules in 11th. So the rules all follow pani. We have to do numbering. Yeah. So idellame vandu IUPAC name la we will do. Common name is general, how it is generally called, right? So first one, we'll look at the nomenclature for RX. Yeah. RX is the HaloAlkanes. Sorry. So the common name generally for this is alkyl halides. Yeah. In the alkyl group, R is your alkyl group. Yeah. So on the alkyl group first porute, then you give the halide name. Okay. So halide name is chloride, bromide, fluoride, iodide, and the right. Then IUPAC name is what we saw earlier. So HaloAlkanes, it is the IUPAC name. So IUPAC name, as I said here, there are some rules, right? You need to follow numbering, right? Idellame is important. Okay. So let's take an example. Okay. So let's take CH3, CH2, Cl, basic. So what will be the common name for this? So the common name is the alkyl group which is attached to the halogen. So CH3, CH2, in alkyl group is it? So two carbon. Ethyl. So this is ethyl. Okay. And Cl is chloride. That's all. It's no problem. Then IUPAC name. So IUPAC name the prefix suffix is important. Yeah, the halogen it is coming as prefix, it is coming as the suffix. So you need to be careful. Enga prefix are enga suffix are. So inga IUPAC name for this is halo. Chlorine. So this is known as chloro. One chloro illena veru chloro. One chloro podla, but in the case because it is attached to the one, or you can write one hyphen also. Right? Chloro. Then so you have two carbons, eth, right? All single bonds, therefore ane. One chloroethane or just chloroethane. So number the functional group first porro, right? So this is your functional group. Then this is your number of carbons. Then you check the bonds. Yeah. So functional groups, number of carbon, then bond type. So IUPAC name the rules I mean equally we will get equal with it, but konjam struggle pandrathu general IUPAC name. Okay. Right. So we'll do some more examples. So the second one. So let's say I have CH3, CH, CH3, Cl. So within a group, what will be the common name? So common name is C or valence inga clear a irukku. Or valence inga nadula free a irukku. Appo idukku per enna? Propyl. இல்ல propyl தான். இப்போ so C ஒரு வேலன்ஸ் எண்ட்ல ஃப்ரீயா இருக்கு, ஒரு வேலன்ஸ் நடுவுல ஃப்ரீயா இருக்கு.
primary and secondary. Yes, sir. It is secondary carbon. Carbon attached to two carbons. So when your valency is freed up on one of the end, okay. So now maybe I will put it like CCC in polar. I'll give the actual this thing. So let's say I have CH3, CH2, அப்புறம் CH2 dash. அப்ப இங்க ஒரு X போட போறேன். அப்ப இது பேர் என்ன? So this is your N propyl. Okay. இது என்ன propyl? 6. Known as isopropyl. So secondary carbon தான் attached. Secondary carbon தான் sir. Common name பார்க்கறோம் இப்ப. Okay, yeah, okay. Common name. அது வந்து IUPAC nameல வரும். Secondary carbon first என்ன இதுல இருக்குன்னு சொல்றது அது IUPAC name numbering பண்றது. Common namesல when your valency is freed up at one end, it is known as N hyphen whatever is the number of the propyl, methyl, whatever, இதுல ethyl, etc. இதுல நடுவுல வரும்போது this is isopropyl. So அப்ப இது என்னது வரும்? So this will become, this is isopropyl chloride. Sir, doubts sir. Sir, இந்த கார்பன் செயின்ல 4 கார்பன் இருக்கு. செகண்டோ இல்ல தேர்ட் கார்பனுக்கு அட்டாச் ஆயிருந்தாலும் ஐசோ தான். அப்போ சார் n எப்போ போடணும் மட்டும் கொஞ்சம் திருப்பி சொல்றீங்க. When your valency is freed at one end. ஓகே, ஒரு end ஃப்ரீயா இருந்தா மட்டும் அப்போ n ப்ரோபைல் அந்த மாதிரி. Halogen is replacing a hydrogen இல்லையா? எஸ் சார். Halogen is replacing a hydrogen. எந்த ஹைட்ரஜன் ரீப்ளேஸ் பண்ணுது? எண்ட்ல இருக்கிற ஹைட்ரஜன்யா நடுவுல இருக்கிற ஹைட்ரஜன் இல்லையா? ஓகே சார். ஓகே. ஐடியலா இது என்னது? CH3 இந்த கேஸ்ல நடுவுல ரீப்ளேஸ். ஆமா, CH3 CH2 CH3. இது என்னது? C3H8 இல்லையா? C3H8 எப்படி எழுதுவோம்? இப்ப இதுல இந்த ஹைட்ரஜனை ரீப்ளேஸ் பண்ணி ஒரு ஹாலோஜன் இங்க போடுறேன், ஆர் இந்த ஹைட்ரஜனை ரீப்ளேஸ் பண்ணி ஹாலோஜன் இங்க போடுறேன். those are the two cases. சரியா? ஓகே சார். so IUPAC name, இப்ப IUPAC nameல you will have to do the numbering. so numbering எந்த சைடுல போட்டாலும் நடுவுல தான் வருது இல்லையா? whether you start from this side or that side, it is always coming at the second position. So this becomes 2 chloro propane. Hyphen வரணும் சார், 2 chloro. இந்த சிலது அப்படியே இதுவா எழுதுறேன், நீங்க அந்த இத ஃபாலோ பண்ணனும். ஸ்மால் லெட்டர்ஸ், கேபிட்டல் லெட்டர்ஸ். சார் அதெல்லாம் இருக்கா? ஹைஃபன் தான் போட்டா டி மார்க் பண்ணுவாங்க. இதுப்பா ஆமா ஆமா, ஸ்மால் லெட்டர்ஸ் கேபிட்டல் லெட்டர்ஸ் கூட இது இருக்கு. Right. Sorry, we'll go on. Let's do one more. So let's say I have CH3, CH, CH2, Cl, CH3. Okay, இது பேர் என்ன? Common name sir? ஆமா, common name. So similarly I have like C, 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 4 இருக்கு இல்லையா? And this is freed up here. இன்னொரு கேஸ் I have C, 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 C. அப்ப I am attaching one more here. இங்க freed up ஆயிருக்கு. அப்ப இந்த குரூப் என்ன, இந்த குரூப் என்ன? சார் மேல இருக்கிறது N, அதேதான் N, கீழ இருக்கிறது ஐசோ. N butyl. This is isobutyl. இதா கேட்ட ஆஷிஷ், is this your question? எஸ் சார். சார் ஆனா இப்ப செயினே 4 இருக்கு சார். இது வந்து 3 தான் சார் செயின்ல இருக்கு. அந்த 4th ஒன் வந்து ஒரு அட்டாச்மென்ட் தானே சார்? ஆமா, இது அட்டாச்ட். சோ இப்ப செயினே 4 கார்பனா இருந்துச்சுனா ஃபர்ஸ்ட் கேஸ் மாதிரி N பியூட்டைல்னு எழுதி போணும் சார். அந்த மாதிரி இருந்துச்சுனா அதுல இப்ப செகண்ட் கார்பனுக்கு வந்து ஒரு இது இருந்துச்சுனா குளோரின் அட்டாச் ஆயிருந்துச்சுனா அப்போ ஐசோவா இல்ல வேற ஏதாவது? புரியல. செயின்ல அதுதான் இது ஸ்ட்ரைட் செயின். இந்த ஸ்ட்ரைட் செயின்ல இங்க ஒரு இடத்துல அட்டாச் ஆயிருக்கு. அதே மாதிரி இந்த செயின்ல எண்ட்ல அட்டாச் ஆயிருக்கு, நடுவுல அட்டாச் ஆயிருக்கு, எண்ட்ல அட்டாச் ஆயிருக்கு. நடுவுல எங்க அட்டாச் ஆனாலும் ஐசோ. இல்ல சார், நீங்க பியூட்டைலுக்கு பதிலா
சரி, இப்போ இப்போ ஒரு ஒரு பென்டைல் 5 carbon எடுத்துட்டோம் பென்டைல் எடுத்துட்டோம் 5 carbon chain sir, straight chain. அதுல இப்ப செகண்டோ தேர்ட் ஃபோர்த் செகண்ட் ஐசோ ஐசோ நைஸ். அதான் சார், அதுவும் ஐசோ தான். செகண்ட்ல போட்டா மட்டும் தானே சார் ஐசோ அப்ப கூட, ஏன்னா செகண்ட் ஸ்பெசிபிக் தானே second, ஐசோ. இல்ல third, இல்ல இப்போ 1 2 3 4 5 இப்போ இங்க போட்டாலும் ஐசோ தான். ஆனா அதுவும் ரிவர்ஸ்ல இருந்து கவுண்ட் பண்ணும்போது அப்படிதானே 1 2 இப்படி வந்தா திருப்பி 2 தான். காமன் நேம் பேசுறோம். காமன் நேம்ல எங்க இது பண்ண காமன் நேம்ல we are not counting இல்லையா? எஸ் சார். சோ இப்ப செகண்ட் தேர்ட் ஃபோர்த் எந்த பொசிஷன்ல இருந்தாலும் ஐசோ போடும். ஆமா ஆமா. ஓகே, அதோட இண்டிகேட்டர் வந்து ஃப்ரீயா இருக்கிறது தான் வந்து சாரி ஒன்னு வந்து அட்டாச் ஆகும். எண்ட்ல அட்டாச் ஆச்சுனா n இன்னொன்னு ஐசோ. இதுல இன்னும் ஒரு இது இருக்கு. நெக்ஸ்ட் எக்ஸாம்பிள்ல பாப்போம். so this becomes what? This is iso butyl chloride. IUPAC நேம் என்ன? 1 chloro 2 methyl propane. Yeah. so இதுல CH3 இப்ப இதுவும் வந்து ஒரு மித்தைல், இதுவும் ஒரு like a functional group தான். so this is, so you start with இது 1 2 3 சரி இல்ல கார்பன்ல இந்த நம்பர் Cl நம்பர் sorry so இது வந்து this is 1 2 3. so this becomes 1 chloro 2 methyl 3 carbon, so prop all single bonds in. okay, one more last example. Let's say I have something like this: CH3 C CH2 CH3 CH3 Cl. இது என்ன பண்ணுவோம்? what is the IUPAC name? first IUPAC name பார்ப்போம். IUPAC name என்னது? சார் 1 chloro 2 dimethyl propane. 1 chloro 2,2 yes sir 2,2 dimethyl propane. what is the common name? இந்த குரூப்க்கு என்ன பேரு? ஐசோபென்டைலா சார்? இங்க கார்பனுக்கு நாலு சைடு அட்டாச் இருக்கு. Isobutane. ஆஹா, this is known as neopentyl. yes sir ரெண்டு ஓகே ரெண்டு மெத்தைல் குரூப் அட்டாச் ஆனதா. yeah, neopentyl chloride. so உங்களுக்கு அதுதான் இந்த எக்ஸாம்பிள் கொடுத்திருக்காங்க. ஒன்னு n பார்த்தாச்சு, ஒன்னு ஐசோ பார்த்தாச்சு, ஒன்னு நியோ. சரியா சார்? எப்படி சார் நம்ம நியோ கண்டுபிடிக்கிறது? ரெண்டு அட்டாச் தான். கார்பன்ல எல்லா சைடுமே இது அட்டாச் ஆயிருக்கு. ஓகே, ஒரு கார்பனுக்கு நாலு பக்கமும் கார்பன் இருந்தா, ஆமா, instead of hydrogen or chlorine நாலு பக்கமும் கார்பன் இருந்தா நியோ. நியோ எஸ். நியோ எத்தனை இது டோட்டலா 5 கார்பன்ஸ். so pentyl and then chloride. சரியா? சரி, புக்ல எல்லாம் நிறைய இருக்கு. you will have to practice. okay, நம்ம இந்த எக்ஸாம்பிள்ஸ் போறோம்னா அதுவே ஒரு ரெண்டு கிளாஸ் போடலாம். நம்ம அவ்வளவு இருக்கு. so I'm just doing some basic இதுதான். what I'm saying is you will have to புக்ல இருக்கிற இதெல்லாம் practice பண்ணுங்க. and this comes only by practice. ஏன்னா இப்ப ஞாபகம் இருக்கும், அப்புறம் மறந்துடுவோம். so practice பண்ணிட்டே இருங்க. சரியா? now we'll move on to naming of HaloArenes. okay, so எப்படி எழுதுறோம்? RX மாதிரி இங்க ARX. AR stands for aromatic இல்லையா? aromatic இதுல X போடுறோம். அப்ப இதுல காமன் நேம் என்ன சொல்ல போறோம்? அங்க என்ன சொல்றோம்? அரைல் ஹாலைட். ஆல்கைல் ஹாலைட்ஸ் சொன்ன மாதிரி இங்க அரைல் ஹாலைட். IUPAC நேம் HaloArenes. HaloArene. okay, but இதுல இன்னொரு இது இருக்கு. நம்ம ஏற்கனவே லாஸ்ட் இயர் படிச்சிருக்கோம். so when we talk about arenes, that itself means it is a benzene ring. okay, the benzene ring la, let's say generally we have some functional group attached here. FG is functional group. அப்ப எந்த functional groupல அட்டாச் ஆயிருக்கோ அதுல இருந்து we start counting. அப்ப இந்த பொசிஷன் இருக்கு இல்லையா, இதுக்கு ஒரு பொசிஷன், இதுக்கு பேர் என்னன்னா this is ortho position. ஆர்த்தோ பாரா. okay, அப்ப அதே மாதிரி இதுவும் ortho position. okay, அப்ப this is meta position. this is also meta position. this is para position. அப்ப நம்ம காமன் நேம்ஸ்ல வந்து we can also use ortho meta para இல்லையா?
common names la we use ortho, meta, para. Idella common names use பண்ணுவோம். இதா பண்ணுவோமா? Yes, sir. So very simple. I have just a chlorine attached to a benzene ring. அப்ப இங்க common name என்னது? Very simple. Common name. Benzyl. இதே பாருங்க benzyl chloride. Chloride. Okay. But benzyl chloride, okay, இதுல வந்து IUPAC name என்னது? Halo. One chloro. Halo. Chloro. Benzene. Okay. But in the case la chlorobenzene is also used as common name. Okay. சில இதுல பார்க்கலாம் chlorobenzene is used as both common name and IUPAC name. Okay. Benzyl chloride எழுதலாம் but very commonly used trendy name வந்து chlorobenzene. It is used in both common name and IUPAC name the case la. Okay. Now let's say I have chlorine here and then chlorine here. So what will be the common name? So இப்ப இந்த chlorine எடுத்துட்டோம்னு வெச்சுக்கோங்க. இப்ப இந்த chlorine எடுத்துட்டோம்னா இதுக்கு என்ன பொசிஷன் இது? Meta position. Or இந்த chlorine எடுத்தனா இந்த chlorine என்ன பொசிஷன்? அதுவும் அதுவும் meta position. So இது என்னன்னா then this is meta, right? Dichlorobenzene. Okay. சார் வெறும் M ன்னு போட்டா கூட ஓகே. இப்போ F ஆ? வெறும் M ன்னு மட்டும் M போட்டா போதும். M dichlorobenzene. IUPAC name. You have to start numbering. So let's say this is 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then this becomes 1,3 benzene. Dichloro. Benzene. Okay. Then one more we'll do, the last one. So in the mari irukku vechuko. So you have bromine ella side. Common name enna? See, this is now a symmetry, like this is symmetrical. So where you have the same thing in all the ortho, meta, para position. அப்ப இதுக்கு வந்து we can say sim அப்படினு பாப்பீங்க. Sim means symmetrical. Sim tribromobenzene. Okay. IUPAC name. So numbering எதை நம்பர் வேணா பண்ணுவாங்க. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So this becomes 1, 3, 5 tribromobenzene. புரியுதா? சார் நம்ம இந்த ஆர்த்தோ மெட்டா அதை ஏன் சார் மென்ஷன் பண்ணவே இல்லை சார் காமன் நேம்ல கடைசி இதுல பண்ணிருக்கோம். காமன் நேம்ல சிமெட்ரிக்கலா இருக்கிறதுனால அந்த ஒரு எக்ஸாம்பிள் சொல்லிருக்கேன். மத்த இதுல நிறைய இருக்கு ஆர்த்தோ மெட்டா இதெல்லாம். இது வந்து I'm just giving you some unique cases. சோ சிமெட்ரிக்கா இருந்தா SYM ன்னு எழுதணும். மூணு இருந்து சிமெட்ரிக்கலா இல்லன்னா அப்போ என்ன சார்? அப்ப நம்ம ஆர்த்தோ மெட்டா பேரா தான் எழுதணும். ஓகே சரி, எதை நம்ம ஃபர்ஸ்ட் இதுவா சார் அது ஆல்பபெட்டிக்கல் நம்பர் ஆர்டரிங்கா? இப்போ சிமெட்ரின்னு சொன்னா எல்லாமே சேமா இருக்கணும். அதான் சிமெட்ரி. ஆர்த்தோ மெட்டா பொசிஷன்ல மட்டும் இருந்தா அர்த்தம் இல்ல. ஆர்த்தோல வந்து குளோரின் இதுல புரோமின் இருந்துச்சுன்னா you can't do symmetry. It's not a symmetry, like. எஸ் சார். இல்ல சார், டவுட் என்னன்னா இப்ப ஃபர்ஸ்ட் பொசிஷன், செகண்ட் பொசிஷன் அண்ட் ஃபோர்த் பொசிஷன்ல இருக்கு மூணு புரோமின் இருந்தா அப்போ எப்படி நேம் பண்ணுவோம்? ஃபர்ஸ்ட் பொசிஷன், செகண்ட் பொசிஷன், ஃபோர்த் பொசிஷனா? அப்ப வந்து ஆர்த்தோ para tribromobenzene. Sir, ana okay, yes sir, okay. Yeah.
சார் ஆர்த்தோ சரி, இல்ல வந்து sir, ஃபர்ஸ்ட் ஆனா வரதுக்கு காரணம் எனி ஒன்னுக்கு alphabetical ரிலேட்டிவா numbering. வச்சு பார்க்கணும் சார் ஆனா ஃபோர்த் எடுத்தா வேற மாதிரி வருமே சார். ஃபோர்த் எடுத்தா ஆர்த்தோ சாரி மெட்டா அண்ட் பேரா வரும். ஃபோர்த் பொசிஷன்ல இருக்க புரோமினை நம்ம பேஸா எடுத்தோம்னா அப்ப மெட்டா அண்ட் பேரா வரும் சார். ஆமா, நீங்க அந்த நம்பர் போட்டு எழுதணும். சோ எப்படி பண்ணாலும் ரெண்டுமே கரெக்ட் தான். ஆமா, நீங்க நம்பர் போட்டு அது இது எழுதுனீங்கன்னா ஓகே. You have to write that number. You have to say which thing you are treating as the first functional group. Yes. Ideally generally முக்காவாசி கேஸ்ல எல்லாரும் இத தான் எடுப்போம். Okay, practice is always choose this as the first one as the functional group. இதுல இருந்து கவுண்ட் பண்ணுங்கன்றதுதான். So I would recommend you also do the same thing. இத வந்து எப்பவுமே treat it as one and go cyclic. Clear? Yes sir. Okay. All right. So now again, as I said, நிறைய examples இருக்கு. I would suggest இத பண்ணுங்க. நாம வந்து we will probably have a ரெண்டு மூணு quiz மாதிரி வெச்சு இது பண்ணா for practice நம்ம பண்ணலாம். Okay. But the logic is that's all. I mean the pattern is this is how you start naming it. Okay. So I will move on to the next topic, which is the nature of CX bond. What type of bond that we have? These are another questions frequently comes. Okay. Covalent bond. Covalent bond தான் எப்படி இருக்க போகுது? Okay. So between various HaloAlkanes, right? Between various எதோட strength ஜாஸ்தியா இருக்கும் அந்த மாதிரி கேள்வி வரும். So இப்ப புரியும். Okay. So let's do this. So இப்ப CX bond என்னது? C is carbon, right? X is halogen. So what we see here is that the electronegativity of X is greater than electronegativity of carbon. Clear? So அப்ப என்ன ஆச்சு? So காலையிலே பார்த்தோம் X வந்து is group 17 elements and they have the highest or they are more electronegative. They want to quickly, they are good electron acceptors. As accept பண்ணிச்சுனா then they will be able to get to their they can fill their valency. Yeah. And we also know that fluorine is the most electronegative element and other electronegativity for நம்ம last year படிச்சிருக்கோம் இல்லையா? அப்ப கார்பனோட X, கார்பனோட any halogen, fluorine, bromine, iodine, all these are more electronegative than carbon. So what will happen is when you have a CX bond, okay, X is more electronegative. So what electronegativity? It has the tendency to attract bonds, attract the electrons. அப்ப என்ன ஆகும்? This will start attracting electrons towards this. அப்ப கொஞ்சம் we will see a partial negative character on the X and a partial positive character on the carbon. அப்ப இது என்ன ஆயிடுது? This is actually becoming a polar bond. Dipole மாதிரி ஆயிடுது. அப்ப இது என்ன ஆயிடுது? This is a dipole. Physics ல பாக்குறோம் இல்லையா? So அதே மாதிரி. So this is a dipole. அப்ப there is some charge, right? Some charge Q that's get developed ரெண்டு சைடும். இப்ப charge develop ஆயிடுது. ஒண்ணுக்கு positive, ஒண்ணுக்கு negative, then there is a dipole. இப்ப இது என்ன ஆகும்? When the electronegativity is more, right, of the halogen, then the charge also becomes more. Yeah. The charge also becomes more. Now the question is, X வந்து can be fluorine, bromine, iodine. Appa, how is the bond going to look? Okay. So let's say we will take CF, CCl, CBr, CI. நாலுமே இருக்கு. இப்ப எந்த காம்பவுண்ட் ஸ்ட்ராங்கஸ்ட் or எந்த காம்பவுண்டோட பாண்ட் ஸ்ட்ராங், எதை ஈஸியா உடைக்கலாம் அப்படின்னு கேட்டா என்ன சொல்வீங்க? CF. ஏன்னா அதுதான் வந்து ஹைலி எலக்ட்ரோநெகட்டிவ், அதுதான் ஸ்ட்ராங்கஸ்ட். அதனால பாண்ட் ஈஸியா உடைக்கலாமா? ஈஸியா உடைக்க முடியாது. ஸ்ட்ராங்கஸ்ட் பாண்ட் உடைக்க ரொம்ப கஷ்டம் CF உடைக்க.
Okay, so idhilala வந்து இங்க தான் வந்து they will ask you some questions. Okay, how do you which is the ascending order descending orderல arrange பண்ணுங்க அப்படினு வரும். Okay, so you have to be very very புரியணும் எப்படி இது இருக்குன்னு. So what we will see, so let's say carbon எடுத்துப்போம். Okay, so carbon ஓட this is my carbon size. Okay, so I will have the same carbon in all the 4 cases, same carbon size வச்சுக்கிறேன். Okay, now I have பக்கத்துல first fluorine இருக்கு. So fluorine is size என்னது? Fluorine, chlorine, bromine, iodine ல size எப்படி, எதோட size கம்மி எதோட size ஜாஸ்தி எப்படி இருக்கும்? Iodine that's the largest, பயங்கர heavy atom and size பயங்கர இருக்கும். So fluorine ஓட size is very very small. Small. இப்படி இருக்கும். Okay, so the black one is the carbon, the red one is the fluorine. அப்ப the bond length என்ன சொல்லுவோம்? The bond length is the distance between these two. Okay, so this is your bond length L. Next chlorine வருது. Okay, chlorine is little bit bigger in size than fluorine. yes. Appa if I look at the bond length, I can see that it is little bit larger than, so this is CF, this is CCl. அப்ப அதோட bond length கொஞ்சம் ஜாஸ்தி இருக்கு. And then I have bromine. Bromine is larger than chlorine. அப்ப அதோட bond length என்ன ஆகுது? It is still more. Appa this is CBr. And then the last one I have, let's say iodine. இன்னும் பெருசா இருக்கு இல்லையா? அப்ப அதோட bond length is more. அப்ப எது ஈஸியா இப்ப உடைக்கலாம்? இப்ப பெரிய குச்சி உடைக்கிறது ஈஸியா, அதோட சைஸ் சின்னதா போக போக உடைக்கிறது ஈஸியா? Yes, நம்ம பாத்துறோம் சார், bond length is proportional to 1/. Correct. So இதெல்லாம் பாத்துறோம். So அப்ப இதுல we can say that it is easier to break here. So there are 2 things that we can say. If I ask what is the order of bond length? Okay, so order of bond length another. So I can say that CF is lesser, then I have CCl, then I have CBr, then I have CI. So in the order வந்து கொடுத்து கேட்பாங்க, or you should be able to write this order. Okay, அப்ப இதுக்கு வந்து the logic is electronegativity. Yeah. Then if I ask what is the order of bond dissociation enthalpy, அப்படினா bond dissociation, bond உடைக்கணும். அப்ப எதை உடைக்கிறது ஈஸி? CI உடைக்கிறது ரொம்ப ஈஸி. Yeah, அப்ப CI, அதுக்கு அப்புறம் கஷ்டமானது CBr, அப்புறம் CCl, அப்புறம் CF. So it is just the opposite of the bond length. Yeah, so it is the energy required to break the bonds. So longer the bond length, right, less energy required. That is the logic. Bond length ஜாஸ்தியா இருந்துச்சுன்னா energy for this association will be less. Clear? You have to be very very clear on these 2. Okay, next there is a dipole moment. Okay, if I ask what is the order of dipole moment, next question. Order of dipole moment. So what is dipole moment inga? இதுல dipole moment எங்க சொல்லுவோம்? Chemistry, physicsல நம்ம வந்து dipole moment பத்தி சொல்லுவோம். P Q into 2L. Q into 2L. Q into 2L, 2D, whatever. That is the length. Chemistryல என்ன சொல்லுவோம் dipole momentக்கு? P is equal to Q into bond length. P சொல்ல மாட்டோம். என்னது? அதேதான், mu is equal to Q times D. Okay, dipole moment inga mu, Q times D. D is the distance between these two. Okay, yeah. So அந்த 2 எங்க சார் vanish ஆயிடுச்சு? See, 2L வந்து நம்ம சென்டர்ல எடுத்து நம்ம போடுவோம். பிசிக்ஸ்ல வந்து plus Q minus Q சென்டர் பாயிண்ட் எடுத்துட்டு அந்த சென்டர் வரைக்கும் இது D, அப்புறம் இது இன்னொரு D ன்னு போடுவோம். Okay, so calculate. Actual distance D ன்றா, அவ்வளவுதான். The whole distance is the D.
Okay. So the dipole moment depends on two things. One Q, one D. What is Q? Q is Discharge. based on what? Electronegativity. Q is based on electronegativity. Upper, there are a couple of things that questions bring over the first is the CF la வந்து electronegativity ஜாஸ்தி, D வந்து கம்மி இல்லையா? இங்க Q ன்னு போட்டுக்கிறேன். செகண்ட் இதுல என்ன ஆகுது? இது அப்புறம் அப்படியே எப்படி இன்க்ரீஸ் ஆயிட்டு இருக்கு? எலக்ட்ரோநெகட்டிவிட்டி கொஞ்சம் கம்மி. இங்க வந்து கீழ வரும்போது எலக்ட்ரோநெகட்டிவிட்டி or Q வந்து it start decreasing, D வந்து it starts increasing. இல்லையா? அப்ப Q cross D, Q into D பண்ணும்போது எப்படி இருக்கணும் நம்ம? How do we expect this? Kind of like neutralizes and எல்லாமே ஈக்குவலா இருக்கும்னு நினைக்கிறேன். Okay, so in the case la வந்து என்னன்னா, we have to understand the D here, right? The D distance or atomic distance ன்னு சொல்றோம் இல்லையா, is in the order of picometers, 10 to the power minus 12. Okay. For example, let's say இப்ப இதுக்கு வந்து 170 picometers, இதுக்கு 190 picometers நான் சொல்றேன்னு வெச்சுக்கோங்க. Ideally நீங்க பாத்தீங்கன்னா what is this? I mean there is not much difference இல்லையா? 170 picometers na enna? 170 to 10 to the power minus 12, which is 0.000012 times go to 170, 190. பெரிய effect இருக்கா? இல்ல. But electronegativity effect is more. Are you getting this clearly? நல்லா யோசிங்க, கவனிங்க. When you look into the booklet table கொடுத்திருப்பாங்க, அதுல வந்து இத பாத்தீங்கன்னா there will be some values. Okay, I'm just giving some rough values. 170, 190, 220 இப்படி கொடுத்திருக்கான்னு வெச்சுக்கோங்க. It might look like okay distance வந்து ஜாஸ்தியா போகுது, so it might play a factor அப்படினு நம்ம சொல்லலாம். But the problem is it is still in picometer, 10 to the power minus 12, so it will not make much of an impact compared to the charge impact, the electronegativity impact. அப்ப order of dipole moment எப்படி இருக்கணும் நமக்கு? With respect to electronegativity இருக்கணும். அப்ப எது ஜாஸ்தியா இருக்கும் இருக்கறது? Greater than CCl, greater than CBr. எது ஜாஸ்தியா இருக்கணும்? CF the highest. CF highest. இப்படி தான் இருக்கணும் இல்லையா? கரெக்ட்டா? என்னப்பா? Yes sir, புரிஞ்சுதா? ஓகே. பட் இதுல ஒரு சின்ன ஒரு எக்ஸெப்ஷன் இருக்கு. இதுல ஓகே. an exception தான் கேட்பாங்க क्वेश्चनல. an exception, again this is from experimental values. Yeah, from experimental values. From experimental இதுல what we see here, the CCl or dipole moment is greater than CF. இதுல ஒண்ணும் சேஞ்ச் கிடையாது. CBr CI அப்படியே தான் இருக்கு. So what does it mean? So what does it mean here? So it means that in the case of the first chlorine fluorine இருக்கு இல்லையா, இங்க வந்து the distance factor takes precedence compared to the electronegativity factor. Okay, மத்ததுக்கு எல்லாத்துக்குமே வந்து electronegativity factor தான் இதுவா இருக்கு. Is it clear? அது ஏன் சார்? அது ஏன்? The experiments நம்ம பாக்கும்போது we are seeing the dipole moment for CCl is more. Therefore we are saying that the என்னன்னு சொன்னா the electronegativity of fluorine is greater than electronegativity of chlorine, but the electron gain enthalpy of chlorine is greater than electron gain enthalpy of fluorine. Okay, so நம்ம வந்து we are saying that in the questions, okay, explain why அப்படினு சொன்னா இதான் எழுதணும் நீங்க. So உங்க bookல இருக்க ஒரு paragraph, after this class maybe if you just go through that புரியும். So ideally what we are saying is order of dipole moment வந்து dipole moment na enna first? Dipole moment is charge into distance. Okay, so Q times D. So there are two factors into play, one the charge, one the distance. Okay, now if you look through this whole series, we are seeing that the distance
is not making a major impact because the distance still is very less. It is in the order of picometer. Therefore, the electronegativity charge is ಜಾಸ್ತಿ ಇರಬೇಕು. So this is what is expected, the first one. But from experiments, we see that the CCl has more compared to CF. Therefore, order வந்து இப்படி எழுதணும். CCl, CF, CBr, Cl. இதுவே okay, இதுவே let's say I have a hydrogen and halogen bond. கார்பனுக்கு பதிலா ஹைட்ரஜன். ஓகே, அப்ப எப்படி இருக்குன்னா நம்மளோட ஆர்டர் ஒழுங்கா இருக்கு. HF is greater than HCl is greater than HBr is greater than HI. Because in the hydrogen oda இது வந்து இன்னும் கம்மி. So fluorine is able to extract more. அதோட electronegativity factor இங்க still ஜாஸ்தியா இருக்கு. When compared to carbon, fluorine is somewhere it is dominating in this space. Is this clear? Sir, clear sir. Na ஒரே ஒரு doubt இருக்கு sir. Electronegativity electron gain enthalpy வந்து shouldn't they be proportional? இப்போ electronegativity அந்த fluorine ஹையா இருந்துச்சுன்னா அது புல் பண்ணிக்க எல்லா எலக்ட்ரானையும் இழுத்துட்டு எலக்ட்ரான் என்டவான்னு கூப்பிட்டு எடுத்துக்கோங்க சார். அப்ப எலக்ட்ரான் கெயின் என்தால்பி ஹையா உள்ள வந்து it has some chlorineக்கு வந்து it has என்ன சொல்றது இந்த orbitals இருக்கு. It has some empty shells இருக்கு உள்ள. ரொம்ப அன்ஸ்டேபிள் சார். ரியாலிட்டில வந்து fluorine வந்து இட்ஸ் நாட் feasible at all. மோஸ்ட் ரியாக்ஷன்ஸ் யூஸ் பண்ண மாட்டாங்க. எது fluorine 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 ஆமா, fluorine is very vigorous reaction generally பண்ணும். So it is all again, that is why this whole thing is because you have what you are seeing here, carbon and fluorine இதுல பாக்கும்போது because you have carbon and then you have this fluorine case la the dipole moment of CCl is more than dipole moment of CF, whereas if you have a HF and HCl, your HF bond dipole moment is greater than HCl. Okay, kandipa exception cases varum question la, you have to be very clear on this. And in the மூணுமே உங்களுக்கு வந்து லாஜிக்கலா தெரியணும். Okay, order of bond dissociation enthalpy என்ன, first order of bond length. அப்ப இத ஞாபகம் வச்சுக்கோங்க. இப்ப bond length இது straight forward order. இந்த ஒரு order ஞாபகம் வச்சா you can just inverse this order for the bond dissociation enthalpy. Order of dipole moment, we know that it is only the electronegativity. இந்த bond இது வந்து inorganic chemistry நம்ம படிப்போம் இல்லையா? இது ஆர்கானிக்னால கார்பன் வந்துருச்சு. So ideally the electronegativity factor plays a major role. Okay. But there are always exceptions. The exception is CCl versus CF. புரிஞ்சுதா? சார் புரிஞ்சு எனக்கு தலைக்கு மேல போயிடுச்சு அதுக்குள்ள. சார் ஹைட்ரஜன் ஹாலஜன் பாட் போட்டுருக்கீங்களா சார்? அது ஆர்டர் ஆஃப் என்னது சார்? டைபோல் மொமெண்ட். ஓகே சார். ஓகே சரி சார். அது சார் அது ஏன் சார் ஹைட்ரஜன் HCl வந்து HF முன்னாடி வர மாட்டேங்குது, ஆனா CCl CF டிஃபரன்ஸ் இருக்கு இல்லப்பா. chlorine is more carbon is more electronegative than hydrogen. Yes sir. இதோட டிஃபரன்ஸ் இந்த சார்ஜ் இந்த Q எவ்வளவு டெவலப் ஆகுதுன்னு தான பாக்குறோம். இந்த டிஃபரன்ஸ் இந்த எலக்ட்ரோநெகட்டிவிட்டியை வச்சு இந்த Q எவ்வளவு டெவலப் ஆகுதுன்னு பாக்குறோம். ஹைட்ரஜன் வந்து இருக்கிறதுல லீஸ்ட், அது இருக்கிறதே ஒரு எலக்ட்ரான் தான், அது கொடுக்கவே விரும்பாது இல்லையா சார்? அப்ப குளோரினுக்கு பார்த்தாலுமே குளோரின் கான்ஸ்டன்ட் Cl மட்டும் தானே சார் டிஃபரெண்ட்? Cl னும் CF தானே சார்? சரி இல்ல சார், ஏன் ஹைட்ரஜன்னா மட்டும் இந்த மாதிரி வரும்? சோ அப்ப கார்பன் ஹைட்ரஜன் விட்டுறலாம். சோ வேற ஏதாவது எலிமெண்ட்டுக்கும் சம்டைம்ஸ் Cl அதிகமா இருக்கும், சம்டைம்ஸ் dipole moment is Q times D. The more the Q is, the more the dipole moment is going to be. Yes. Yeah. Or more the distance is, more the dipole moment is. In the Q factor, ideally in எல்லா கேஸ்லயுமே வந்து Q factor தான் dominant. ஏன்னா the distance factor is
very small subatomic-னால ரொம்ப small. Generally எப்போதுமே Q factor தான் main. இந்த ஒரு கேஸ்ல மட்டும் okay, because you have a carbon here, right, and you have Cl, it means that in the கேஸ்ல மட்டும் இந்த இடத்துல the distance factor is taking into இது from experiments. Experiment பண்ணி பார்க்கும்போது இது வந்திருக்கு, அவ்வளவுதான். So we'll have to assume that okay, in the இடத்துல distance factor has played a major role compared to the electronegativity factor. And electronegativity difference because you have a carbon here. இதே வந்து இங்க H போடும்போது அந்த electronegativity difference between HF அது ஜாஸ்தி ஆயிடுது. Yes sir. புரியுதா? அருண் satisfied இல்லையா? சரி ஓகே, இத மத்த ஞாபகம் வச்சிருந்தா போதும், அப்படியே விட்டுருவோம். All right, okay. Sure, let's go for the preparation methods. So first method வந்து நீங்க 11th ல படிச்சது, அதனால நீங்க தான் சொல்ல போறீங்க. Okay. From alcohols. இல்ல. Halogenation of alkane. So hydrocarbons la chemical reactions la halogenation படிச்சிருக்கீங்க. Halogenation of alkane. So alkane na என்ன? So from let's say CH4 Cl CH4 ல இருந்து I want to remove one H or I want to do a basically a substitution reaction. Okay, I want to do a substitution reaction. Enna substitution reaction inga is going to have a free radical substitution in the presence of sunlight. யாவர்க்கா இல்லையா? Yes sir. So எங்கெங்கெல்லாம் sunlight வருதோ அங்கெல்லாம் you will have free radical. Okay, and generally this is not preferred in lab, it is generally preferred in the industrial method. Okay, so நமக்கு வந்து CH4 இருக்கு, I want to have CH3 some X. Yeah, I want to have some RX. This is what I'm going to prepare. அப்ப நம்ம என்ன பண்றோம்? Very simple reaction. So CH4, okay, so in the presence of sunlight mu, okay, I'm going to add let's say Cl2. அப்ப என்ன ஆகுது? ஒரு hydrogen is getting replaced with one chlorine, so I get CH3Cl plus HCl. இதுல என்ன பிரச்சனைனா this reaction is not easy to stop. Okay, this will go on and on. அப்ப இது என்ன ஆகும்? இன்னும் chlorine இருக்கா? அப்ப this reaction will still continue. அப்ப இன்னொரு hydrogen gets replaced, then what we will have? We will have CH2Cl2, right, plus HCl, and this again will go on. Appa then you have CHCl3 plus HCl. Apra idu Cl2 la you have CCl4. Sir, இது எல்லாமே நோட்ஸ்ல எழுதணுமா சார்? இப்ப இது எல்லாமே நோட்ஸ்ல எழுதணுமா இந்த சப் ஸ்டெப்ஸ்? சின்னதா இந்த ரியாக்ஷன் வந்து it will go on and on. இது வந்து என்ன சொல்றது, ஃப்ரீ ராடிக்கல் மெக்கானிசம் ஃபாஸ்டா எல்லாமே நடக்கும். எஸ் சார், இந்த பாயிண்ட்ஸ் இந்த ரியாக்ஷன்ஸ்ல எழுதணுமா? இந்த கீழே இருக்க ஃபர்ஸ்ட் இந்த மெயின் ரியாக்ஷன் எழுதிட்டேன், அதுக்கு அப்புறம் திருப்பி இந்த CH2Cl2 ஃபுல்லா எழுதணும். சார் டெஸ்ட்ல கேட்டாலும் இது இந்த ஸ்டெப் எல்லாம் போட்டு காட்டுங்க. ஆமா, H nu, the presence of H nu. Okay, இப்போ நான் வந்து let's say I have used propane. சார் ஆனா வெறும் Cl2 ன்னு போட்டா போதுமா சார்? ஆமா, வெறும் குளோரினேஷன் தான், வெறும் Cl2. Okay, so I have CH3, CH2, CH3. I have taken propane. Okay, so propane la என்ன பண்றேன்? Cl2 H nu. Now question is எங்க வரப்போகுது, எந்த இது வரும்? Okay, let's say இந்த எண்ட்ல இருக்கிற ஹைட்ரஜன் போச்சுனா what I will get CH3 CH2 CH2 Cl. possible?
in the hydrogen getting replaced. But what if this hydrogen got replaced, substituted? So I could have get CH3, CH, CH3, Cl. இப்போ ரெண்டுல என்ன ஆகும்? சார் இங்க தான் சார் மார்கானிகாஸ் ரூல். இது ரெண்டுல என்ன ஆகும்? மார்கானிகாஸ் ரூல் அதெல்லாம் வந்து ஓகே, அதெல்லாம் இது. பட் வாட் ஹேப்பன்ஸ் ஹியர்? சோ இது என்ன இருக்கு? சோ செகண்ட் இது மோர் ஸ்டேபிள். Second is more stable. This is the major product. Yes sir, that's major product. This is the minor product. Why? More alkyls attached to it. So இங்க என்ன ஆகும்னா 1 degree free radical will be formed. இல்ல 11th ல பாத்துறோம். இங்க என்ன ஆகும்? 2 degree. இப்ப 2 degree free radical வரும்போது it is more stable because அதுக்கு சப்போர்ட் பண்ண ரெண்டு சைடுல இருந்தும் இது இருக்கு, கார்பன் இருக்கு. 1 degree free radical ல ஒரு சைடு தான் கார்பன் வரும் இல்லையா? படிச்சிருக்கீங்களா? எஸ் சார். எஸ் சார். மத்தவங்களா? others? எஸ் சார். Are you able to recall? So 2 degree radical is more stable compared to 1 degree radical. So you always remember 3 degree, 2 degree, 1 degree stability la. In the case of intermediate, இதெல்லாம் வந்து என்னது? You will have as these as intermediates. Yeah. சரி, இது மூணு ஸ்டெப்பா படிச்சிருப்போம். என்னென்ன ஸ்டெப் ஞாபகம் இருக்கா? This is free radical mechanism. It takes 3 steps. Anybody? Yes sir, initialization step. So the first is initiation step. So initiation step la enna agum? So let's say I have chlorine. Cl2 and this. So Cl irukku. Okay. In the presence of H nu, idu vande it gets split. It undergoes homolytic cleavage. Yavarka alla homolytic. Yes sir, equal ah eduthu poidum. Cleavage. ஒரு electron. This will create Cl dot and Cl dot. So that is free radical. Dot and pota, that is free radical. So இந்த மாதிரி chlorine இருக்கும்போது நிறைய free radicals form ஆயிட்டு இருக்கும். இதெல்லாம் initiation step ல நடக்கும். Second step என்ன? Propagation step. Okay. இப்போ என்னாச்சு? இப்போ நம்ம first example எடுத்துப்போம். CH4 இல்லையா? So CH4 வந்து நான் இப்படி எழுதுறேன், CH3H அப்படின்னு எழுதுறேன். Plus in the free radical என்ன ஆகும்? This will go and attack the substrate. Right? Then what will happen in the free radical? இங்க ஒரு hydrogen இருக்கா, so this will undergo cleavage. Then what will happen here? So you will form HCl plus you will have a methyl free radical, CH3 dot. So you have a methyl free radical. Right? இப்போ இந்த methyl free radical என்ன பண்ணும்? அது வந்து ஒரு நார்மல் chlorine இருக்குலையா, இந்த chlorine போய் அட்டாக் பண்ணும். இப்போ இந்த chlorine அட்டாக் பண்ணும்போது then this will form CH3Cl plus another Cl dot. Right? புரிஞ்சா? இதான் ஃபர்ஸ்ட் ஸ்டெப். இதான் நம்ம பார்த்த ஃபர்ஸ்ட் ஸ்டெப். இங்க CH4 இதுல வந்து CH3Cl plus HCl அப்படின்னு பார்க்கறோம் இல்லையா? So this is what is happening. CH3Cl plus HCl ரெண்டும் ஃபார்ம் ஆயிடுச்சு. பட் பிரச்சனை என்னன்னா we still have CH3 dot and Cl dot. இது ஒன்னு இருக்கு. Right? அப்ப this will still go and start attacking this. அப்ப இந்த Cl என்ன பண்ணும்? So இது ஒரு ஸ்டெப். Propagation, it will keep on propagating. So I have now CH3Cl and அப்படி எழுதுறேன். CH2H Cl இப்படி எழுதிருக்கேன். ஓகேயா? plus Cl dot. அப்ப என்ன ஆகும்? இந்த H போய்டும். So you will have CH2 Cl dot free radical plus HCl. Right? அப்ப இந்த இது என்ன ஆகும்? So you have your CH2 dot Cl plus ClCl. Then this undergoes split. Upper now you have got CH2 Cl2 plus Cl dot. So this is your second reaction. CH2 Cl2 plus HCl.
So you have got CH2Cl2 plus HCl. Now you have got these free radicals present. Then what will happen? This free radical now will go and again hit the propagate ஆயிட்டே போயிட்டு இருக்கும். That is what is the propagation reaction. So இப்ப CH2Cl2 எப்படி எழுதுறேன்? So I am writing CH2 as CH and then I have chlorine. So CH2Cl2 இப்படி எழுதுறேன் plus Cl dot. அப்ப இந்த H இங்க போயிடும். So now I will have CH ஒரு free radical plus HCl. Now what this will do? CH dot ClCl plus ClCl. This free radical form ஆகும். So then you will have HCl plus CHCl3. Sir, ஒரு ஹைட்ரஜனா ரீப்ளேஸ் பண்ணிட்டே வருது. ஆமா, CHCl3 இல்லையா? So இது அப்படியே போகும். This is what it is, propagation step. Then CCl4 ல போய் முடியும். சார் நம்ம into 3 போட்டுக்கலாம் சார். எவ்வளவு தடவை சார் எழுதுறது? இது கண்டிப்பா உங்க கிளாஸ் டெஸ்ட்ல இத நீங்க எழுதணும், ஸ்டெப் பை ஸ்டெப்பா எழுதணும். எழுதணுமா? இவ்ளோ எழுதணுமா சார்? ஆமா சார், லாஸ்ட் இயர்ல propagation step ஃபர்ஸ்ட் அந்த ரெண்டு இது போட்டா போதும். சரி, எல்லாருமே வந்து ஒரே மாதிரி எழுதிருக்கீங்க. ஒருத்தருக்கு மட்டும் நல்லா மார்க் கொடுக்கணும்னு நினைச்சேன்னா என்ன பண்றது? எஸ் சார், வெரி பேட். யார் ஃபுல்லா எல்லாருக்கும் ஈக்குவலா கொடுத்துறலாம் சார். போறோம்னா உங்களுக்கு என்ன இருக்கு போட்டு நீங்க அழகா இந்த மாதிரி இது இந்த ஸ்டேஜ் இது வந்து நீங்க போடுங்க. இது வந்து ஜெனரேஷன் ஆஃப் CHCl3. CHCl3 என்னது? வாட் இஸ் த நேம்? CHCl3 காமன் நேம் தெரியுமா? ட்ரைக்ளோரோ. காமன் நேம் CHCl3 chloroform. ஜெனரேஷன் ஆஃப் குளோரோஃபார்ம் போட்டு ப்ராபகேஷன்ல அது மாதிரி போட்டு அழகா போட்டு ஹெட்டிங் போட்டு நல்ல கலரா போட்டு போட்டீங்கன்னா அப்படியே ஃபுல் மார்க்ஸ். எஸ் சார். போடலனா என்ன சார்? போடலனா நீங்க இந்த மாதிரி இப்ப எனக்கு அசைன்மெண்ட்ஸ் பண்ற மாதிரி எல்லாம் பண்ணீங்கன்னா ஒன்னும் அவ்வளவுதான். எனக்கு இதுதான் ஆகும். நான் ஏற்கனவே வீட்டுல கடுப்புல இருப்பேன். வந்து நீங்க போட்டது என்ன போட்டிருக்கீங்கன்னு புரியலன்னா அவ்வளவுதான். வாத்தியாரோட மூளை பொறுத்தது. அந்த இதை பார்த்த உடனே அவங்களுக்கு வந்து நான் பாக்குறேன். நான் ஃபர்ஸ்ட் என்ன இது பண்றீங்க நீங்க வந்து ஃபர்ஸ்ட் கொஸ்டின் இருக்கு, திடீர்னு பார்த்தா அதுக்கப்புறம் 8th கொஸ்டின் போகுது. எங்கெங்கயோ ஒருத்தரை வந்து இதுவும் ஆக்கணும்னா உங்க பேப்பர் தான் பார்க்கணும். நான் உங்க பேப்பர் உங்களுக்கு சொல்ல, ப்ரீவியஸ் இயர் ஐ ஜஸ்ட் டிட் கரெக்ஷன். ஒருத்தன் என்னன்னா 31st கொஸ்டின் வந்து ஆரம்பிச்சிருக்கான் திடீர்னு எடுத்த உடனே. நான் அப்படிதான் சார் எழுதுவேன் ரேண்டமா. சரி, ரிமெம்பர் திஸ். ஓகே, teachers வந்து ஜெனரலா when they correct they will have an answer key with them. okay, டீச்சருக்கு ஒரு ஆன்சரை பார்த்த உடனே அதுக்கு என்ன ஆன்சர்ன்றதுலாம் ரொம்ப இது. they will have an answer key. ஃபர்ஸ்ட் क्वेश्चनக்கு இது ஆன்சர். அப்ப அந்த ஆன்சருக்கு அந்த ஒரு மார்க்கிங் ஸ்கீம்னு ஒன்னு இருக்கும் இல்லையா? it will say this பார்ட் எழுதுனாங்கன்னா அதுக்கு half mark, இந்த பார்ட் எழுதுனா half mark, இப்படி கொடுக்கணும்ன்றது இருக்கும். சோ அவங்களுக்கு அந்த சீக்வென்ஸ்ல போகும்போது ஈஸியா இருந்தா ஈஸி. ஓகே, நீங்க எடுத்த உடனே 31st கொஸ்டின்னா அவங்க போய் 3வது பேஜ்ல போய் 31st கொஸ்டினை தேடணும். அப்புறம் நீங்க அங்க இருந்து திடீர்னு 25க்கு ஜம்ப் பண்றீங்க. அது என்ன ஆகும்னா டீச்சர்ஸ் they get annoyed. அவ்வளவுதான். they might come with a target. okay, I want to correct இன்னைக்கு 50 பேப்பர்ஸ் கரெக்ட் பண்ணணும்னு வருவாங்க. அப்ப they will keep a time. நம்ம எல்லாம் பண்ற மாதிரி தானே. அப்ப இந்த ஒரு பேப்பர் கரெக்ட் பண்றதுக்கு வந்து ஒரு 5 minutes ஆகும். அப்பனா இந்த டைம்க்கு நம்ம போகலாம். இதெல்லாம் பிளான் பண்ணி வருவாங்க. நீங்க இந்த மாதிரி क्वेश्चन பேப்பர் ஆன்சர் ஷீட் எப்படி பார்த்தாங்கன்னா அவ்வளவுதான், டென்ஷன் ஆயிடுவாங்க. So I'm just giving you the mindset. okay, they don't expect அவங்க போன உடனே 31st question இதான் ஆன்சர்னு அவங்களுக்கு தெரியாது. they might not be at that level. they will be given an answer key. they will be given an answer key. அந்த ஆன்சர் கீயை வச்சு அப்படியே போவாங்க. அந்த ஆன்சர் கீயும் உங்க ஆன்சர் இதையும் பேப்பரையும் கம்பேர் பண்ணுவாங்க. அப்ப அதுல வந்து கொடுத்துருக்க ஸ்கீம் மாதிரி நீங்க போட்டிருக்கீங்களா, இந்த டயக்ராம் போட்டா half mark, இந்த இது போட்டா half mark. That is how they correct. So these are the small things you have to start doing it. புரியுதா? don't do that. இந்த மாதிரி லாஸ்ட் இது போடுறது சில பேருக்கு வந்து அதை ஃபர்ஸ்ட் முடிக்கணும்ட்டுலாம் பண்ணுவீங்க. அது பண்ணுங்க, பட் அட்லீஸ்ட் when you attach the answer, attach it in the order. நீங்க அட்டெம்ப்ட் பண்ணுங்க ஃபர்ஸ்ட் லாஸ்ட் இத. அப்ப you do it in such a way
that when you finally attach all the answer papers, you are able to attach that in an order. சரியா? Yes, sir. So again, அதே தான். இப்போ இந்த இதெல்லாம் propagation step இதெல்லாம் போட்டீங்கன்னா உங்களுக்கு மார்க்கிங் ஸ்கீம்ல கொடுத்திருப்பாங்க. propagation ஸ்டெப்புக்கு இவ்வளவு கொடுத்திருக்காங்களா? அப்ப half mark போடுங்க. They might not, இங்க நீங்க ஒன்னு ரெண்டு சின்னதா ஏதாவது விட்டா கூட they might not find it out or they might ignore. Okay, பரவாயில்லை. Then the last step is the termination step. Termination. So termination step la ella free radical serum. Okay, so you have Cl free radical forming Cl2, then you will have CH3 free radical plus Cl forming CH3Cl, then you have CH3 methyl free radical plus methyl free radical. Okay, CH3 you will get CH3 which is what? This is ethane, which is found in traces. Clear? So this is the first preparation method. I think one புரிஞ்சு physics ல இருக்கிற interest இதுல காணோம். அது organic chemistry னோனே ஸ்கூல்ல எடுக்கல அதனால இதுவா இருக்கீங்களா? அதனால இல்ல சார், ஆனா actually physics comparatively interesting ஆ இருக்கு. இதோட நல்லா இருக்கு சார். பிடிச்சிருக்கு இந்த சென்ஸ். What about Praveen, Rahul, Rohit, Selva? புரியுதா இல்லையா? சச்சின்? Yes sir, புரியுது சார். ஓகே. நான் ரொம்ப ஸ்லோவா போறேன்னு நினைச்சீங்கன்னா சொல்லுங்க. ஸ்பீட் அப் பண்ணோம் சார், இதெல்லாம் ரொம்ப குழந்தைத்தனமா இருக்கு, இதெல்லாம் நாங்கெல்லாம் இதெல்லாம் பார்த்துருக்கோம், நீங்க ஒரு 2 ஸ்டெப் கொஞ்சம் ஜாஸ்தியா போங்கன்னு சொல்லுங்க, போயிடலாம். If you think that okay, சரி யாராவது அப்படி சொல்லுவாங்கன்னு சார் அப்பலாம் சொல்ல மாட்டேன் சார். இல்லப்பா, சில பேர் ஃபீல் பண்ணலாம்ல. நான் வந்து சொன்னா என் வீட்டுல வந்து சொல்றாங்க, நீங்க என்ன இப்படி இவ்வளவு ஸ்லோவா எடுக்கிறீங்க, இவங்க வந்து பசங்க எல்லாம் அனாய ஆயிட போறாங்க அப்படின்னாங்க. சார் எங்க சார் என்ன நடக்கிறதுன்னே தெரியாது. நீங்க வந்து ரொம்ப ரொம்ப ஸ்லோவா இவ்வளவு ஸ்லோவாலாம் போனா பசங்க தூங்கிடுவாங்க மாட்டுக்கு. இல்ல சார், பெர்ஃபெக்ட்டா தான் சார். Okay, so you tell me now itself so that அதுக்கு தகுந்த மாதிரி இது பண்ணலாம். So if this pace is okay, it is fine. சரியா? So first இத we have completed and again இது ஏற்கனவே நீங்க படிச்சதா. I would suggest go back and read through the this reaction. Okay, very important one, free radical. And the next class we will continue over the other preparatory methods. Okay. Any other questions? No sir. Okay. So இந்த மாதிரி நோட்ஸ் இந்த மாதிரி எழுதி பண்ணவா இல்லாட்டி லாஸ்ட் இயர் பண்ண மாதிரி பிபிடி பாச்சா இதுவா இருக்குமா? சார் ஆக்சுவலி நோட்ஸ் இன்னும் கம்ஃபர்ட்டபிளா இருக்கு. ஓகே ஃபைன். எனக்கு கம்ஃபர்ட்டபிளா இருக்கு, மத்தவங்க நோட்ஸ் பெட்டர் சார். Okay. All right then, so we'll close the call, then we'll meet on Monday chemistry, Monday morning. Yes sir. Yes. Okay. Yeah, have a nice weekend everyone. Okay. Thank you sir. Thank you sir.